Tehronda jumhur rais Ibrohim Raisiy bilan vidolashuv uchun o'n minglab odamlar to'planishgan. Oliy ruhoniy rahbar Oyatulloh Ali Xomaneiy yakshanba kuni helikopter halokatida o'lgan jumhur rais va yana yetti kishi uchun janoza namoziga imomlik qilgan. Ko'chalar janob Raisiyning aksi yoki Eron bayroqlarini ko'targan odamlar bilan to'lgan. BBC xabarnigori ommaviy vidolashuv katta siyosiy ahamiyatga ega ekani, Erondagi hukmron qatlam buni birdamlikning ramzi sifatida ko'rsatishga urinayotganini aytadi. Janoza marosimida xorijiy rahbarlar ham yetib kelishmoqda. Ular orasida Pokiston bosh vaziri, Iroq bosh vaziri, Turkiya jumhur raisi muovini, Rossiya parlamoni raisi, Chin jumhur raisi Shi va Hamas yetakchisi Ismoil Haniya borligi xabar qilindi. 5 kunlik motamga qaramay, ijtimoiy tarmoqlarda jumhur raisining o'limini tantana qilayotgan odamlar videolari ham paydo bo'lgan. Buning ortidan polis yolg'on va haqoratomuz so'zlarni tarqatmaslik yuzasidan odamlarni ogohlantirgan. BBC xabarnigori G'uncha Habibiy Ozod marosimni kuzatmoqda. Turli mamlakatlardan hay'atlar bo'ladi. Ularning ba'zilari Tehronga yetib kelishgan. Tehron ko'chalarida bir tomonda hukumat tarafdorlari, boshqa tomonda aksil hukumat odamlarini ko'rish mumkin. Ularning ko'plari va butun Mashhad ertaga jumhur rais Ibrohim Raisiyni dafn etish uchun to'planishi kutiladi. Ammo aksil hukumat odamlar orasida xursandchilik kayfiyatini kuzatish mumkin. Ular o'limni jumhur raisning namoyishlarni bostirishdagi roli va eronliklarga qarshi shafqatsizliklari bois nishonlayotganlarini aytishadi.